Laˇ huˍ yaˇ-oˬ, awˬ suhˍ caˇ-e, a cuˇ cuˇ maˇ cehˇ te laˬ le mehˍ. Caˇ laˇ ceˇ, chi kaꞈ heˆ Laˇ huˍ yaˇ awˬ suhˍ caˇ-e. A meh, taˇ hteˇ bon chehˇ ceˇ maˇ g'awˇ. Miˇ-e ceˇ. Miˇ jaˇ ve ceˇ, miˇ jaˇ ve ceˇ ngaw cawˬ. Awˬ suhˍ luˇ tiꞈ teˇ hpaˍ dehꞈ heˆ teˇ hpaˍ lehˬ le hkawˇ ka paˍ ka ma teˇ hpaˍ lehˬ mehˍ. Awˬ suhˍ luˇ dehꞈ heˆ teˇ hpaˍ. Caˇ, meh tuˬ lawˬ mehˍ, meh tuˬ lawˬ. Neˬ na suhˍ a k'aˉ g'aˇ dawˇ piˇ tuˬ maˇ heˆ lawˬ. Saˍ laˍ ma g'awˇ yuˬ chehˇ naˍ g'awˇ taˍ chehˇ naˍ liˇ maˇ shiˍ-oˬ. Neˬ a k'aˉ ve, a loˇ, nawˬ ve hkawꞈ peꞈ la. Oˬ, meh jaˇ ve loˬ. Awˬ a k'awꞈ shehˍ ve. Maˇ cuˇ lo g'awˇ, caˇ hteh leh la sheˍ tuˬ kiˬ maˇ piˇ heˍ teꞈ chehˇ ceˇ. I'm gonna go, okay? Be quiet, so I can Caˇ hteh leh, caˇ tuˬ lawˬ chehˇ law. Awˬ kawˆ ve teˇ hpaˍ ma ngaw, awˬ kawˆ ve teˇ hpaˍ ceh baˇ le naˍ g'a caˇ chi lo. Yaˇ la. Chi a Laˇ huˍ ve yaˇ, Laˇ huˍ a heˍ se, g'awˇ hawˉ g'awˇ hawˉ mehˍ tehꞈ te la ceˇ. Pepsi too? You have a spoon or what? Chi yellow curry leh, yellow curry. Okay. Wait, what I have for you? Chi k'awꞈ teˇ tuˬ kiˇ kaꞈ tuˬ lawˬ. Hold on, Jace. I'll use this. Pasta? Okay, that's okay. That's it? You want ham? Put it in my. You can have it with me. I forgot the soda. G'a shaˍ leuˉ meh jaˇ tuˬ la g'awˇ. A leuˉ chi teˇ hpaˍ g'a caˇ la, miˬ leh g'a caˇ la. Ngaˬ ve hk'aw leh geh ve awˬ hk'aˬ lo chu lo tawˉ ve law mehˍ. Caˇ ve ceˇ. Awˬ ci awˬ caˉ leh ca kuˉ maˇ piˇ leh miˇ hkaˇ k'o neh ngawˇ e shiˍ tuˬ yaˇ. leuˬ ka laˬ ve teˇ hpaˍ ka leuˬ. Ka leuˬ. A cehˉ ca yuˬ kiˬ chehˇ yaˇ. Awˬ hkeh hawˉ a lai ciˇ nuˉ sheˍ lawˬ teˇ ceh leh mehˉ sheˍ lawˬ. Miˇ hkaˇ ve style te leh. Tuˬ cawˇ ve le ceuˬ teˇ a. Mvuhˇ laˇ hpehꞈ mvuhˇ laˇ. Meh taˍ ve teˇ a. You want this, Mama? Teˇ hpaˍ lo ceuˬ. You want this, Mama? Chi teˇ ca suhˍ. Chi teˇ ca suhˍ ceˇ. Ca suhˍ. Piˇ kiˬ awˬ suhˍ luˇ deh teˇ hpaˍ lehˬ le hkawˇ k'ai chaw teˇ hpaˍ yaˇ ne. Ca kuˉ maˇ peˇ. A leuˉ saˍ laˍ k'awꞈ caˇ cawˇ nawˇ saˍ laˍ ma cawˬ mvuh chehˇ cawˬ mvuh chehˇ la meh le. Ngaˬ awˬ hk'aˇ awˬ leh meh awˬ leh. Keˬ maˇ piˇ heˍ chehˇ ceˇ. Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ. Awˬ suhˍ caˇ heˍ meh, awˬ suhˍ caˇ heˍ meh ceˇ. Caˬ suhˍ caˇ heˍ ceˇ, caˬ suhˍ caˇ heˍ ceˇ, caˬ suhˍ caˇ. Suhˍ caˇ ve yoˬ meh. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Laˇ huˍ shiˍ Kaˇ laˇ mvuhˇ miˬ chehˇ ve, teˇ g'aˇ le le htaˇ caˇ laˬ meh. Awˬ chehˇ leh ca caˇ piˇ tuˬ meh a ca, awˬ chehˇ g'a maˇ heˆ chaw yaꞈ ma maˇ la hk'e ma ca chi teˇ pawˆ. Teˇ pehˍ awˬ ki leh caˇ ve, teˇ pehˍ awˬ ma ki sheˍ, teˇ pehˍ awˬ caˉ chehˇ chehˇ law.